kanan. Sakit banar tuh. Ini takaluar, pacul. Nah, datang kepada Nabi. Mata ulun, ya Rasulullah, mata ulun. Kayapa mata ulun? Sini, jar Nabi. Bismillah. Andak Nabi tangan. Nah, pasang Nabi, bismillah. Plek, tabuat. Kada baoperasi. Langsung barikit, lukanya ampih, matanya sehat, dan tidak pernah sakit mata sampai sini dunia. Ayo, dokter mana nang kawa kaya itu? Cariakan seluruh dunia, adakah dokter nang kawa maoperasi mata urang kada pakai alat dan kada batimpu 2-3 jam, plek, pasang, langsung jadi? Mana ada? Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mukjizat Nabi itu. Untungnya lah Qatadah bin Nu'man dijapai Nabi di mata kaya itu. Pacul pang dulu. Nah, itu. Basarnya kita nih basar injaman aja. Sama basar, kudrat, iradat. Ilmu, ilmu nih. Ada lah kita diberi ilmu? Ada. Amun kadada ilmu, ya gigilaan. Telanjang tengah timbuk tuh. Itu ilmunya dada. Manusia tuh mun diandaki ilmu, paham caranya batapih. Mangartinya. Amun ilmunya kadada, ya gila jadinya. Tuh urang kada beilmu. Tuhan kadada maandaki sifat ilmu di situ. Gila jadinya. Makanya sifatnya ilmu tuh kan injaman aja. Orang alim tuh, orang alim tuh disambat alim lantaran ilmunya tabanyak pada kita biasa. Tapi orang alim tuh bisa jadi orang gila, mau dicabut Tuhan. Naudzubillah min dzalik. Saikit aja baubahnya, injaman aja, ilmu tuh diinjami Tuhan. Kaya Bal'am bin Ba'ura bahari. Alim. Mengetahui ismullahil a'zam. Bal'am itu bilanya hujan, hujan are langsung. Panas inya, panas are. Datang urang ma anu nih. Aja urang sugih, doakan Nabi Musa tuh supaya calaka. Nya hidup zaman Nabi Musa. Bal'am ni wali sudah kelasnya. Doakan jar urang tuh anu Nabi Musa tuh supaya calaka. Hakun mendoakan. Ya ini nah anu nya handak calaka. Nyata-nyata seorang tuh wali mendoakan Nabi calaka. Apa ada gara-gara inya sombong dengan ilmunya itu tadi, wani menggunakan, menyalahgunakan ilmu, akhirnya dicabut Tuhan. Ketika ilmunya sudah dicabut, Bal'am jadi nang kaya anjing. Hah, julur-julur aja. Kaya anjing pang dah. Kaya apa anjing tuh? فقال المصنف الإمام الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. وأصل الإيمان, dan bermula pondasi iman itu, أن تعتقد, bahwa engkau meyakini, mengiktikadkan, أن الله تعالى موجودة, bahwasanya Allah, أن الله تعالى موجود, bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. أصل الإيمان أي حقيقة الإيمان, hakikat iman. Pondasi iman, hakikat iman, وهو التصديق بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من عند الله تعالى. Hakikat iman itu ialah membenarkan apa nang dibawa oleh Nabi Muhammad, nang dibawa sidin dari wahyu ilahi. Kita membenarkan, nah, itu hakikat iman dulu. Apa nang dibawa sidin dari Allah, nang hakikat iman ini, أن تؤمن بالله. Pertama kita beriman dengan Allah, وملائكته, kemudian dengan malaikat-malaikatnya, وكتبه, kitab-kitabnya, ورسله, rasul-rasulnya, واليوم الآخر, hari kiamat, والقدر خيره وشره, takdir baik dan takdir buruk. Itu pondasi iman. وبيان ذلك, lalu dijelaskan nang demikian itu. Pondasi iman tu tadi ada anam lah. Ya jar kita napa ngarannya? Rukun, rukun iman. Ada anam, mulai bahari sampai wahini. Anam, kada baubah. Lalu bayanu dzalik, penjelasan nang demikian tu kaya apa? Nang an tu'mina billah, ikam beiman lawan Allah, kaya apa penjelasannya? Lalu penjelasannya jar sidin, an ta'taqida annallaha ta'ala maujud, bahwa engkau meyakini Allah Ta'ala tu ada. Apa artinya maujud? Mustamirrul wujud la akhira lahu. Arti ada itu senantiasa ada, tidak pernah tiada. La akhira lahu itu artinya tidak pernah tiada. Kanapa dikatakan Tuhan tu ada tarus dan kada mungkin tiada? Li'annahu, ta'lilnya, jawabannya, alasannya. Lau lam yakun maujudan, amunnya Tuhan itu kadada, ma kana syai'un minal khalqi. Pastinya kadada jua makhluk saikung-ikung pun. Mun Tuhan tu sawat, makhluk ni makinnya ai kadada. Jadi Tuhan itu bersifat wujud, selalu ada. Kaya apa jar adanya Tuhan? Adanya Tuhan tidak didahului oleh ada. Tuhan ni ada, tapi adanya Tuhan kada didahului oleh ada. Sidin sudah ada, kada didahului oleh ada, dan kada diakhiri oleh kadada. Itulah Tuhan. Bila ada, bila nang ada ini didahului oleh ada, berarti itu lain Tuhan. Bila nang ada ini diakhiri dengan tiada, berarti lain Tuhan. Tuhan itu ada, tidak didahului oleh ada, dan tidak diakhiri oleh tiada. Paham kah? Maka nang ada ialah inya nang ada. Kadada nang ada kecuali inya nang ada. Paham kah? Buliki sampai tengah malam. Itu aja. Ada, ada. Jadi takon urang, napa jar urang belajaran majelis selama ini? Tahu ja Guru Yanur pina inyuk pandir jar. Ada, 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 ada disambat ja babulik. Ada, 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 ada. Antara ada dan tiada kah? Jadi intinya Tuhan tu selalu ada. Dalil akalnya Tuhan itu ada, adanya alam. Ini dalil akalnya. Mun ada alam, berarti ada nang maulah alam. Kada mungkin alam tu tercipta dengan sendiri, kada mungkin. Pasti ada nang maulah. Nah, lalu pang guru jar, kita ni pang ada kah, kadada kah? Amun babahasa zahir, kita ni ada. Amun babahasa hakikat, kita ni kadada. Karena adanya kita adalah wujud majazi, wujud incaan. Nang sebenar-benarnya ada ialah nang bersifat ada. Sedangkan adanya kita ini hanyalah kamuflase ada. Ada tu kamuflasenya haja, incaan. Buktinya adanya kita ini didahului oleh ada. Adanya kita didahului oleh ada dan adanya kita diakhiri oleh tiada. Berarti kita ni lain Tuhan. Sebab adanya kita didahului oleh ada. Siapa nang mendahului kita? Abah mama kita. Abah mama kita kawin, begawian sidin. Jadi kita liwat zahirnya ngintu, artinya adanya kita gara-gara ada nang ada. Siapa nang ada? Abah mama kita ada. Lalu ada kita. Lalu kaina diakhiri oleh tiada. Tahun berapakah kita ni kadada lagi di sini bacaannya. Maka oleh karenanya itulah beda antara Khalik dengan makhluk, antara si Tuhan dengan si ciptaan, berbeda. Tuhan wujudnya asli, makhluk wujudnya majazi, incaan. Jadi Tuhan tu diyakini ada itu. Kamana guru aja mancari adanya? Kada usah bajajauh pian mancari adanya. Ujar Tuhan, "Wa nahnu aqrabu ilaikum min hablil warid." Kami lebih dekat kepada kalian daripada urat pahinakan lawan urat makan. Kami parak pada itu, jar Tuhan. Saking paraknya Tuhan lawan hamba, wa nahnu aqrabu ilaikum. Kami ini sangat dekat sehingga menyebabkan wahum la yubsirun. Si mereka ini kada kawa lagi melihat. Saking dekatnya Tuhan kepada ciptaannya sehingga ciptaan itu tidak bisa melihat Tuhan dengan mata telanjang. Kada kawa melihat. Guru bahari maumpamakan kaya ini jar sidin. Kitab tu jar sidin bila tajauh kaya ini kawa ai melihat. Tapi bila kitab tu talalu parak, kada kawa lagi melihat. Nah, kawa lah melihat? Kada kawa lagi. Tapi bilanya tajauh kaya ini pang, kawa melihat. Bila talalu parak, kada kawa melihat. Tuhan tu talalu parak lawan makhluk sehingga tidak bisa dilihat oleh mata telanjang orang awam. Kapan kita bisa melihat wujud Tuhan? Nanti di hari kiamat saat kita diperkenankan masuk ke dalam sorga. Mudahan masuk sorga barataan. Kaya apa guru jar kita melihat Tuhan kena di surga tu? Mun kita nang melihat kada kawa, tapi sidin nang melihatakan zatnya kepada kita. Sehingga kita kawa melihat. Berapa jelas guru kita melihat Tuhan? Ujar ulama hakikat, seberapa engkau makrifat kepada sidin di dunia, saitu jua ikam melihat sidin di dalam surga kaina. Kaya apa guru jar makrifat lawan Tuhan tu pulang di dunia nih? Nah, panjang lah takunannya. Nah, kaya apa aja supaya kita nih mengenal artinya Tuhan? Cara mengenal Tuhan paling mudah, pinandui diri, pinandu Tuhan. Istilahnya orang dahulu, ada yang mengatakan itu riwayat hadis, ada pula yang mengatakan hanya sekedar ucapan ulama haja. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa pinandu lawan diri, pinandu lawan Tuhan. Jangan disalahpahami. Bila tahu di awak, berarti itu di Tuhan ja sudah jar. Artinya ya awak ya Tuhan, luput. Itu namanya manunggaling kaula Gusti. Artinya Tuhan bersemayam di dalam diri. Bahaya itu. Bahaya. Orang melihat tu mana makhluk, mana Tuhan. Oh, pinandu, saurang ada, tapi adanya incaan. Nah, ada nah asli tu cuma Tuhan. Oh, saurang ada bisi kahandak, kahandak kita lain kahandak bujur. Nang bujur-bujur bakahandak tu kahandak Tuhan. Amun bulih kita bakahandak, kadada nah hakunnya hidup sial di alam ni. Dada. Tapi nang bakahandak siapa? Allah. Nang pondasi iman tadi, wal qadari khairihi wa syarrihi minallah. Takdir baik, takdir jahat, Allah barataan pun ulahan. Siapa nang kawa malawan kahandak Tuhan? Amun bulih kita bakahandak dan kahandak itu kawa kita tunaikan semuaan, ulun yakin di dunia ni kadada nang handak hidup susah. Dada. Nang handak hidup miskin, dada. Nang handak hidup kada baduit, dada. Nang hidup handak tahutang, dada. Barataan handak nyaman. Mun bulih kita tu bakahandak muha handak bungas. Ya anggaplah ibarat lalakian tu kaya Verrell Bramasta kaytu nah. Tinggi, hidung mancung, gagah, jadi DPR pulang wahini lo. Verrell Bramasta nih. Partainya PAN pang. Oh, muha ganteng, kahandak kita kaya itu kalo, mancung hidung. Nah, itu kan kahandak kita. Tapi nyatanya dikahandaki Tuhan lah? Kada, mancung ai hidung, tapi ka dalam. Artinya pesek nih. Kada kawa ai. Ayo ha, luput sudah sabuting kahandak kita. Kahandak ni bisi duit banyak, bahkan artinya bakulat duit. Saking banyaknya baisi duit. Bawah ranjang hibak wan duit, dalam lamari hibak wan duit. Di mana ada lamari, di situ duit. Sampai kalau lamari dapur hibak wan duit. Bahkan kada hanya rupiah, dolar, amas pulang bapikul-pikul di rumah. Kada lagi main kiluan, pikul. Itu kan kehendak kita. Tapi nyatanya pang, Tuhan kada mambari ya pang. Handak ai baduit kaya urang banyak, tapi jar Tuhan, nda usah, ikam saini gin dulu. Kada kawa malawan pulang kita. Kahandak hati bisi mobil mewah kaya urang. Nyatanya Tuhan kada bakahandak, dibari Tuhan mobil seadanya. Buruk, datunya Innova. Datunya Innova tuh berarti kijang budrek, kijang kapsul. Itu datunya Innova. Kada kawa, handak ai artinya nukar nang lawan ampun urang nang di dalam nyaman, sakira awak kada sakitan, bahkan kursinya bisa mamijat sorangan, handak ai. Nang mobilnya tuh bila dikana polisi tidur bajugit inya kaitu nah. Mobil nang BYD kah wahini nang halus nintu, bila di lampu merah net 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 ja bajugit inya. Lamborghini gin agakinya, Lamborghini dah kawa bajugit, BYD kawa bajugit no. Handak ai, tapi jar Tuhan, de, kijang kapsul mayu ai. Ayo, kayapa handak malawan? Kada kawa. Mun kahandak hati itu baisi bini, bungas muhanya. Ibarat tu mun disandingkan lawan Kareena Kapoor 11-12 lah kaytu nah. Artinya kan muha bini tu bungas, rasanya pulang hapuk pada gumbili. Kahandak nih kan, kahandak tu kaytu lah. Artinya ibarat di muka ditimbai anduk sangkut, di balakang ditimbai anduk sangkut. Itu kan kahandakmu jar Tuhan. Tapi lalu Tuhan mambari, kada jar Tuhan, ikam wan si anu dija kawin. Kawa lah malawan? Kada kawa. Mun kahandak hati tu handak nang hapuk pada gumbili. Ibarat anu tu lah istilahnya tu jar guru rajin tah. Imbah itu awak sehat, panyakit kadada, umur panjang, anak baik barataan, kadada nang nakalnya, baisi kaluarga nyaman-nyaman samuaan, paasian barataan, baisi tetangga baik-baik samuaan, usaha lancar tarus, bisnis lancar tarus, kadada kendala, dapat musibah kada suah. Rumah mewah, betingkat ampat, mobil Alphard, hari-hari makan lapat, lauk iwak sapat. Itu kan jar Tuhan kahandakmu. Tapi kawalah ikam jar Tuhan manantang kahandakku? Buktinya kada kawa. Berarti kita bisi kahandak lah? Kadada, ada ai handak, tapi nang menentukan tetap kahandak tu Tuhan. Pinandui nang kaitu, pinandu tu di Tuhan. Ada ai kahandak, tapi nang ampunnya lebih berkuasa. Tu pinandu ngarannya. Pinandu, kada nang salang batapak dada. Nih handak lihat Allah Ta'ala, ya nang ini bandanya. Wuh, luput kaitu. Bapa Allah Ta'ala bisa bahira. Allah Ta'ala bisa taguring, luput, maka baliur basi ha pulang. Ah, payah ai lalak. Allah Ta'ala tu kada guring, la ta'khudzuhu sinatun wala naum. Tuhan tu kada pernah baisi mangantuk, kada pernah taguring. Makanya ada ulama pernah mengatakan kaya ini nah. Man qala qalallahu fahuwa kafirun. Kawa lah buhan pondokan maartiakan ta? Man qala artinya siapa yang berkata. Qalallahu, napa artinya? Nih, bingung lah. Maka hujungnya fahuwa kafirun. Jadi ulun takuni bubuhan pondokan sapalih nih. Pas ulun pangajian semalam di pondok pesantren bulanan. Siapa jar ulun kawa maartiakan, ulun bari duit 50.000. Dada nang kawanya maartiakan. Karena buhannya mahir bila qala tasrifannya yaqulu. Qala yaqulu qaulan fahuwa qailun wa dzaka maqulun qul. La taqul. Buhannya mahir qala yaqulu artinya berkata. Berarti man qala, siapa orang yang mengatakan qalallahu, Allah Ta'ala berfirman, jar buhannya, fahuwa kafirun. Kaitukah guru jar? Jar ulun, mun kaya kaitu bakapiran hatib tiap Jumahat. Qalallahu ta'ala, kafir lah hatib. Nah, luput. Sakalinya qala di situ napa tasrifannya? Qala yaqilu qailan wa qailulatan. Qala yaqilu artinya qailulah, tidur. Man qala qalallahu, siapa yang mengatakan tidur oleh Allah Ta'ala, fahuwa kafirun, maka inya kafir. Kafir urangnya menyambat Tuhan guring. Tuhan kada bisa guring. Batapak dada, ini Allah Ta'ala aja, tapi guring. Nah, kada cocok. Nah, itu telah. Jadi Tuhan itu dulu nang pertama andak dalam hati bujur-bujur wujud. Wujudnya asli. Kada wujud majazi nang kaya kita. Wa annahu ta'ala wahidun la syarikalah. Dan bahwasanya Allah Ta'ala itu esa, la syarikalah, tidak ada tandingannya, tidak ada sasamaannya, tidak ada duanya. La syarikalah di situ maksudnya di mana? Fil uluhiyah, di dalam ketuhanan. Tuhan itu hanya satu. La syarikalah, kadada tatandingannya. Siapapun kada kawa menyamai Allah Ta'ala. Kada kawa. Sakti kaya apa aja, kada kawa dipadahkan Tuhan tu ada baisi sarikat, ada baisi kawan, baisi anak, baisi apa, kadada Tuhan kaya itu. Keyakinan kita orang Islam, Tuhan itu satu. Satu, esa semuanya. Makanya di dalam Isra Mi'raj itu, ayat Isra Mi'raj, Allah menyebut, "Subhanalladzi asra bi'abdih." Maha suci Allah yang Ia telah menjalankan bi'abdih, dengan hambanya. Disambat Tuhan di situ hamba. Ujar ulama tafsir, salah satu tujuan kanapa Tuhan menyambat Nabi Muhammad itu abdun, hamba, tujuannya adalah untuk menjaga umat Nabi Muhammad supaya tidak tersesat. Tasasat kaya apa? Supaya jangan memadahkan karena Nabi Muhammad talalu harat, sampai kawa menembus langit, saktinya luar biasa, lalu kena kemungkinan ada nang mungkin madahakan Nabi Muhammad ading Tuhan, atau Nabi Muhammad anak Tuhan, atau Nabi Muhammad siapanya Tuhan, kaya itu nah, nang mensyirikkan anu toh, iktikad. Itu tujuannya jadi ditulis oleh apa, disebut Allah bi'abdihi, supaya menjaga jangan sampai tersesat. Inya manusia ni pian patokannya bilanya sakti, bilanya harat banar, di luar akal manusia tarus bakalakuan, itu biasanya dianggap urang itu siapanya Tuhan, kaya itu nah. Bisa tak akhirnya dianggap karena kasasaktian, ini mungkin ading angkatnya Tuhan, ini mungkin anunya Tuhan. Itu manusia tuh bisa kaya itu. Dan manusia ini pian mudah terlena dengan urusan kesaktian. Bilanya sakti, biar paribahasa kada alim bujur, asal sakti, banyak haja nang maumpati. Apalagi bisa maanakakan duit, bah, selesai pian. Pokoknya bila datang wadah sidin tu, andak haja duit 100.000, bulik pengajian ambil, baanak duitnya sejuta. Itu insya Allah majelis hibak tarus urangnya. Hibak, kenapa urang datang handak maanakakan duit? Dianggapnya sakti. Tu kena nang datang tu bisa baanggapan tu, mungkin ini tetesan Tuhan. Bisa jadi kaya itu. Nah, itu tuh manusia tuh wataknya memang seperti itu. Watak manusia tuh bila melihat pina harat, pina sakti, pina mangaramat, ya, itu sudah tak paling kada wali. Langsung aja tuh wali. Aku yakin wali aja. Pokoknya sidin tuh jar napa aja dikahandaki ada. Ari hujan aja baya tiup sidin langsung ampih hujan. Ari nah artinya hujan, orang memerlukan panas, tiup sidin timbul matahari jar. Aku yakin wali jar. Padahal orangnya sumbahyang kada, puasa Ramadan kada, membaca Fatihah kada bisa. Langsung tuh madahakan wali. Nah, kaina dulu ada tahapannya. Bisa jadi orang tuh ahli maksiat, bisa jadi orang itu ahli sihir atau apa diberi Tuhannya macam-macam. Nah, itu jadi jangan mudah percaya dulu nang seperti itu. Jadi Tuhan tidak ada babandingannya, tidak ada apa namanya syarikatnya di dalam ketuhanan. Wala mitsla lahu wala syibha lahu. Tidak ada sasamaannya dan tidak ada pun seserupaannya. Ai fid dzat was sifat, baik di dalam zat maupun di dalam sifat. Tuhan tu kadada nang manyamai. Siapapun kada kawa manyamai. Bisa namanya itu dimazharkan di hamba, tapi tetap nang di hamba ni majazi, kada asli. Nang asli di zat dan di sifat itu cuma Tuhan seikung. Tapi bisa sifat itu diandak Tuhan di hamba, diinjami, tapi tidak seperti sifat nang asli. Contoh misalnya, Tuhan beisi sifat tujuh, misal. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak, basar, kalam. Nang tujuh nini bisa ai diandak Tuhan di makhluk. Makhluk nu diberi Tuhan kudrat, ada kemampuan ngarannya, ada kekuasaan. Ni kita ni nah hadir ni nah, ni mazhar kudrat dan iradat Tuhan. Tapi kudrat dan iradat itu hanya diinjami lawan kita, lain ampun kita. Kudrat iradat ni dibari nih, ini nang sudah duduk di majelis ini nah. Kudrat iradat dapat. Pian di rumah tadi baniat, aku malam ini jar handak ka wadah Haji Kinoy. Baniat mulai di rumah nih. Allah memberikan kudrat. Entang babuat ha ka sabida motor. Mamulas gas kawa, bakujuk bajalan sampai ke sini, sampai. Itu namanya kudrat dibari, iradat ada. Duduk di sini nampak kudrat iradat Tuhan. Sebuting kurang, kada tatulak pian ke sini. Dalam hati ada kahandak, handak ka wadah Haji Kinoy, kamampuan kadada. Dalam hati ini nah, ya Allah, handaknya aku duduk di majelis wadah Haji Kinoy. Tapi garing orangnya. Ndak kawa. Handak ai dalam hati ini ka majelis. Tapi tapaimbai wadah Haji Bilal aruhan. Ndak kawa. Saruan wadah Haji Bilal. Jadi kada kawa datang wadah Haji Kinoy. Misal, tu kan kadada kamampuan ngarannya, dihalangi sidin. Kadada kamampuan handak sampai ke sini. Ada nang iradatnya handak ke sini, tapi hujan sing darasan mahalangi. Ada orang taduh dah seputaran sini, inya sana masih labat, masih daras, kada kawa jua. Ada nang mampu, tapi kahandak kadada. Awak sihat, kendaraan ada, hujan kada, kawa haja, tapi kahandak kadada. Tulak lah jar urang ka wadah Haji Kinoy. De. Kada. Kanapa kada? Iradatnya dada. Namun sudah mencungkung di sini, berarti mazhar kudrat iradat nampak di hadapan kita. Samak diunjuki Tuhan wan kita nih. Tapi samaknya tu injaman, lain asli, lain kaya ampun sidin. Dan samaknya kita bebida lawan samak asli Tuhan. Samaknya kita melewati gendang telinga, akhirnya ada pendengaran. Ada sidin mendengar kada pakai telinga, kada pakai alat bantu dengar, kadada. Samak diandaki di talinga, dengar tu talinga. Coba pian mun samak tu dicabut Tuhan, bangang. Berapa aja? 5.000 jar urang. Hah. Gara-gara samak dicabut, lalu hah, dicabutnya kada permanen toh, 50% dicabut. Hah. Neh, jar urang ah. 5.000 kah? 5.000. Hanyar jaka dicabut 100% pang. Tuli, kada dengar lagi. Biar talinganya ada cungkung-cungkung. Dua buting talinga, ampat gin talinga kada apa-apa. Mun samaknya dicabut, kada dengar. Hen, kada kawa kita madahkan, nih talinga ni pang nang mendengarakan. Bah, mun Tuhan kada maunjuki samak parai. Kada kawa dengar. Berarti samaknya kita ni samak napa? Incaan aja, kada asli kada. Basar diunjuki Tuhan, penglihatan. Perantaraannya kita melihat pakai mata. Mata ni biar ada cungkung-cungkung dua bigi, mun Tuhan mencabut basar, kada melihat lagi. Kada melihat lagi. Biar dua bigi ganal pada ngini mata, tetap kada melihat. Basarnya kadada, tapi karena basar diinjami Tuhan, akhirnya kawa melihat. Itu pun penglihatan kita terbatas. Beda dengan penglihatan Allah. Mun Allah tu melihat terus, kada kawa dibungulani. Nang nampak, nang tersembunyi, bahkan nang di dalam hati, Tuhan melihat. Ada kita pang? Kada. Sebelah dinding nih kita kada tahu lagi apa nang terjadi. Kita duduk sini nah. Napa diulah bini Haji Kinoy di dapur? Kada tahu kita. Kada tahu. Kita kada melihat, penglihatan kita terbatas. Basarnya tu incaan, diinjami Tuhan. Basar incaan aja. Ayo pian mun mata kita nih bapanyakit, kada jelas lagi penglihatan. Buktinya orang nang bakacamata toh, minus ja matanya ja. Atau plus, apalagi nang kandal ngintu, kacamatanya nang parak dua jari kandalnya. Lapah banar. Maka mata kita nih bila sudah kada melihat itu, makin kada dihirani, makin babangat. Ada nang baoperasi katarak, Kada nyamanan mata kena katarak. Semingguan baparban rajin di sini nah. Ayo. Siapa nang kawa maoperasiakan mata tu kada baoperasi-operasian, kada baalat-alatan? Kada ada, kecuali Nabi Muhammad nang kawa. Handak melihat kekuasaan Tuhan, tangan Nabi Muhammad aja menjapai. Sahabat Qatadah bin Nu'man ngarannya, waktu perang Uhud. Perang Uhud itu kan Islam mengalami kekalahan. Islam kalah karena anu, di samping jumlah kada seimbang, lawan pasukan Nabi ini ada sedikit kada paasian. Ada sedikit kada paasian dengan komando Nabi, akhirnya kalah. Lokasi peperangan itu ya di Jabal Uhud. Mun kita di Madinah tuh melihat Jabal Uhud tuh berbeda warnanya dengan gunung-gunung nang lain. Tahabang warnanya, warnanya tahabang. Dan itu panjangnya kurang lebih 6 sampai 7 kilometer panjangnya Gunung Uhud. Itu gunung nang dijamin masuk surga. Kaina Gunung Uhud tu bilanya kiamat dimasukakan tu ke dalam surga. Wahini banar ai baandak di Madinah. Ujar Nabi, "Jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Gunung Uhud itu gunung nang inya mencintai kami, kami mencintai inya. Tu gunung nang dicintai Nabi, Gunung Uhud. Itu menjadi saksi bisu kaya apa perjuangan kaum muslimin saat itu dalam menegakkan agama Islam. Di antara sahabat nang cidra saat itu, mengalami luka yang cukup parah, namanya Qatadah bin Nu'man. Kaya apa parahnya sidin? Mata sidin takaluar pada batas mata. Nih, nang mata ni kan bulat di dalam, takaluar, takaluar nih. Tapi kada pacul nang gugur tu kada, masih barikit. Takaluar, kada nyanyamanan mata takaluar. Nang kikibasan handuk haja sakit, kana tabuat napa ngarannya, rangit. Rangit kah napa? Nang tabuat di mata. Wuh, habang mata langsung. Kalimpanan. Sakit banar ta. Ini takaluar, pacul. Nah, datang ka wadah Nabi. "Mata ulun, ya Rasulullah, mata ulun. Kaya apa mata ulun?" "Sini," jar Nabi. "Bismillah." Andak Nabi tangan. Nah, pasang Nabi, "Bismillah." Plek, tabuat. Kada baoperasi, langsung barikit, lukanya ampih, matanya sehat, dan tidak pernah sakit mata sampai dunia. Ayo, dokter mana nang kawa kaya itu? Cariakan seluruh dunia, adakah dokter nang kawa maoperasi mata urang kada pakai alat dan kada batimpu 2-3 jam, plek, pasang, langsung jadi? Mana ada? Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mukjizat Nabi itu. Untungnya lah Qatadah bin Nu'man dijapai Nabi di mata kaya itu. Pacul pang dulu. Nah, itu. Basarnya kita nih basar injaman aja. Sama basar, kudrat iradat. Ilmu, ilmu nih. Ada lah kita diberi ilmu? Ada. Amun kadada ilmu, ya gigilaan. Telanjang tengah timbuk tuh. Itu ilmunya dada. Manusia tuh mun diandaki ilmu, paham caranya batapih. Mangartinya. Amun ilmunya kadada, ya gila jadinya. Tuh urang kada bailmu. Tuhan kadada maandaki sifat ilmu di situ. Gila jadinya. Makanya sifatnya ilmu tuh kan injaman aja. Orang alim tuh, orang alim tuh disambat alim lantaran ilmunya tabanyak pada kita biasa. Tapi orang alim tuh bisa jadi orang gila, dicabut Tuhan. Naudzubillah min dzalik. Saikit aja baubahnya, injaman aja, ilmu tuh diinjami Tuhan. Kaya Bal'am bin Ba'ura bahari. Alim, mengetahui ismullahil a'zam. Bal'am itu bilanya hujan, hujan ari langsung. Panas inya, panas ari. Datang urang ma anu nih, aja urang sugih, doakan Nabi Musa tuh supaya calaka. Nya hidup zaman Nabi Musa. Bal'am ni wali sudah kelasnya. Doakan jar urang tuh, anu, Nabi Musa tuh supaya calaka. Hakun mendoakan. Ya, ini nah, anu, inya handak calaka. Nyata-nyata seorang tuh wali mendoakan Nabi calaka. Apa ada, gara-gara inya sombong dengan ilmunya itu tadi, wani menggunakan, menyalahgunakan ilmu, akhirnya dicabut Tuhan. Ketika ilmunya sudah dicabut, Balaam jadi nang kaya anjing. Hah, julur-julur haja. Kaya anjing pang dah. Kaya apa anjing ta? Dibari makan julur-julur, kada dibari makan tatap ja julur-julur. Sampai kemudian matinya su'ul khatimah. Balaam bin Ba'ur. Balaam bin Ba'ura. Itu hidup zaman Nabi Musa ta. Alim. Siapa menjaga kaya itu jar, akhirnya matinya baik. Dada. Dada jaminan. Bulang ganal kaya kataraan hayam. Gamis muat betiga. Tasbih kaya bigi kaminting ganalnya. Pastilah mati husnul khatimah. Kada. Dada jaminan mati husnul khatimah. Dada. Makanya bilanya ilmu tu disalahgunakan, pas dicabut Tuhan, nah jadi orang gila am ta. Hayatnya kita ni sementara jua. Bilanya hayat tu ada, ada am cungkung-cungkung di majelis ni. Bila hayat tu diambil urang, taka liang lahat dah. Di mana mengetahuani hayat tu ada wan kada? Paling kada banar di hidung sini nah. Nah. Tu ada hayat ngarannya. Bila itu kadada lagi, bawa urang pulang ka rumah sakit, dicek urang halo, dokter minta dangari, adakah hinaknya ni kada kah? Bila kadada, selesai dah. Tok, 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 jadi masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Guru Haji Muhammad Yanur bin Syarwani pada subuh Jumat pas jadi imam sembahyang Jumat tadi. Handak. Kada hakun aku mati ranjah mutur. Lain ha. Nyambat awak saurang tu nang tababaik sadikit kaitu nah. Magun jua nyambat. Dirarasa ai awak tu, bilanya dirarasa pacang parak mati basisimpun. Itu dirarasa ai. Alamat mati itu kan parak banyak haja. Huban di kapala. Itu alamat umur kada panjang. Huban tu kan surat cinta dari malaikat Izrail. Makanya bila bahuban tu, oh, pacang mati aku nih. Kaitu urang bila bahuban ni kada, bila bahuban samir warna hirang pulang. Itu ngarannya kada ingat di mati. Kaya apa handak ingat mati, urang nang dihirangi tarus hubannya. Mun disamir habang kada papa, disamir kuning kada papa, bulih ja. Hijau dah bulih, dada suruhannya. Hijau, biru di kapala kaya burung palung. Bila bahuban tu habang bulih samirnya atau kuning. Sekira nang ibarat dilihat tu masih gagah kaitu nah. Padahal tuha pang sudah barangnya. Haji Kinoi bahuban kah? Dada lah. Nyata ai dada. Gundul. Gundul kapala sidin sabukuan. Nyata ai dada bahuban. Bah, bujur jua. Manang deh Haji Kinoi ngarannya. Bujur ai dada bahuban gundul. Gundul pacul. Nah, ya. Dirarasa ai pian awak tu nah, dirarasa. Ujar guru nih bahari madahi lah. Ikam jar sidin bila tamimpi malihat awak ikam saurang batamuan wan awak ikam, tu parak mati. Bahkan sidin manyambat kurang labihnya 40 hari lagi mati. Itu bukan mendahului, cuman itu alamat. Kurang labih kalo kadada pasti 40 hari lagi mati, dada pang. Cuma alamat biasanya. Bila dalam guring tu kita melihat awak kita batamuan awak kita. Itu berarti jasad batamuan lawan roh. Roh tu sama aja bentuknya lawan awak kita nih. Timbul batamuan, bah tatamu, bapisah inya. Nah, itu kurang lebih 40 hari lagi mati. Makanya biasanya orang handak mati itu bisa bapandir. Cuma pandirnya tu kada dipahami oleh orang nang hidup. Anu kakanakan aja. Hitungan paampihannya aja aku ni makan durian. Cariakan nama aku durian, handak banar liur ku ni makan durian. Tu urang buang parangai, handak mahabisakan rajaki. Kakanakan nih, iya, artinya dangar kuitan handak makan durian, capat ai nukarakan. Cuma pandir sidin tadi ada iitungan paampihannya, aku ni makan durian ja. Sebujurnya urang tu sudah dibari Tuhan tanda-tanda pacang mati. Cuman nang hidup ni kada kawa mantafsirakan. Jakanya kawa mantafsirakan tu kawa manyambung. Pabila bah pian artinya napa jadi menyambat nang kaya ini, ini parak banar kah sudah, nyaman kami kada tulakan begawi, kan kaya itu. Nang kaya Guru Saman bahari kan, Guru Saman julaknya Guru Sakumpul nih. Hari Senin, hari Senin kan sidin didatangi oleh guru, Guru Sakumpul didatangi. Julak jar sidin. Isuk jadilah bulik? Jadi, jar Guru Saman. Saikung tahu, nang dipandiri tahu, nang mamandiri tahu. Sama pada tahu, rami ai. Isuk jadilah bulik? Jadi, jar Guru Saman. Inggih, amunnya pian bulik, adakah pasan? Ada, jar Guru Saman. Tulis ai nah, siapakan kartas. Nang mamandii aku, ikam. Artinya Guru Sakumpul nih, nang disuruh mamandii. Nang maimami ikam, nang mantalkin ikam, mimpin tahlil tasarah siapa haja. Tu alamatnya tu kaya itu tu, di anu apa pesan sidin. Tu duit di anu dibagi gasan ini sepertiga, gasan ini sepertiga, gasan ini sepertiga. Batulis nah, Guru Sakumpul manulis. Hari Senin tu dibarasihiakan kuku sidin nah, dibarasihiakan. Ditatakiakan, dibarasihi, barasih, barasih saikungan sudah. Talkinakan ai terakhir. La ilaha illallah. Maumpati sidin. Guru Saman ni maumpati. La ilaha illallah. Tek. Kada basuara lagi. Sampai isuk. Kada bapandir lagi. Malam Salasa, pas urang adzan subuh sudah, subuh Salasa, ka kamar mandi am sidin. Babarasih, muruk tapih putih, baju putih, kupiah putih, sorban putih, sembahyang, usolli fardhu subuh rak'atain lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sampai baca Fatihah, waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il muslimin. Nangis Guru Saman. Baca ayat, ruku', i'tidal, sujud, kada bangun lagi. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Bulan Rabiul Akhir, Jumadil Akhir. 4 bulan setelah wafatnya Guru Bangil. Tahunnya sama. Tahunnya sama. Karena nang batiga ni baangkatan dangsanak dunia akhirat, kada tapisah dunia akhirat. Guru Saman, Guru Bangil, Guru Sakumpul. Sampai Guru Bangil tu baucap, "Saman sama Zaini nanti kuburnya berdampingan di Sekumpul. Saya, Syarwani, sendirian di Bangil." Tu sudah dibagi rahatan hidup. Aku tatap di Bangil, ikam badua batatayan. Karena orang badangsanakan, saikung tadahulu wafat, Guru Bangil bulan Safar ni wafat, 4 bulan kemudian, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, wafat Guru Saman. Guru Sakumpul pang handak manyusul jua kah? Kada, karena sidin ada tugas membina umat. Ya, nah, akhirnya cukup panjang umur beliau sampai kemudian 2005, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Itu orang dulu. Orang dulu kaya itu. Ujar guru bahari, ada jar mun ikam handak, artinya mati itu supaya bila urang tu kada datang, ikam kada mati. Ya nang kaya basyahadat dahulu tah, nang jar ulun tah. Basyahadat. Jaka ulun lawan Haji Bain basyahadat bapagat. Itu karancakannya diulah Tuhan, bila badua ni kada tatamu, dah mau mati. Bagus ja kita basyahadat badua. Jadi kena bila pian handak mati, pian kada mau mati bila ulun kada datang. Bila tadahulu ulun, ulun kada mau mati bila pian kada nyanguk. Bila mau tasampuk dah, hanyar mati. Itu tuh kebanyakan orang bahari kaya itu, nang madam-madam ka jauh rajan. Urangnya di Kalua, marantau sampai ka Pangkalan Bun, HP kadada bahari. Hilang jejak sampai urang di kampung mahaul, ma-4-5 tahun kada bulik, kadada buriniknya jar urang kampung. Sakalinya bulik sidin, ah hidup ai leh jar. Aku, jar sidin, hidup aja, handak tulak tu sawat basyahadat lawan uma. Lawan uma sidin basyahadat. Pas uma sidin garing, kada mau mati-mati. Carii urang ai anak nih, akhirnya dapat di Pangkalan Bun sana, suruh urang bulik. Dia sudah bulik, tatamu mamanya, meninggal mamanya. Karena bahari jar basyahadat bapagat ampun urang. Han, ada aja anunya tah urang bahari kaitu. Bagus ai pian kaitu tah. Dua laki bini syahadat bapagat. Jadi bini udah mau mati bila laki kada datang. Nya laki gitu jua, udah mau mati bila bini kada datang. Nang rami itu mati bersamaan, ada bihirian lagi. Mati bersamaan saking cintanya nih lah. Abuya Hadrawi bahari, bahari jar tahun berapa tuh lah. Abuya Hadrawi. Abuya Hadrawi ini kan bahari urang Babirik. Imbah itu sidin anu kuitan sidin di Babirik, sidin badiam di Banjar di Pal 9 situ. Pal 9 di Banjarmasin. Jadi Abuya ni lawan bini, masya Allah, luar biasanya pian. Mun dikira-kira tadahulu bini pang meninggal. Sakalinya tadahulu Abuya meninggal. Imbah Abuya hari ini meninggal, isuknya bini meninggal. Han, raminya nang kaya itu. Orang saling mencintai dari hidup sampai mati. Nah, itu tuh luar biasa banar. Kuburannya ditatayakan pulang badua. Amun babagusan, bagus mana yo mati tadahulu yo? Bagus laki ya mati badahulu, bagus bini ya? Ha, bagus bini kah mati tadahulu, bagus laki kah? Tuh bini siapa ngintu nang bapandir tuh bagus laki aja mati badahulu. Alasannya sebuting ja, alasannya sebuting ja jadi bagus mati laki itu badahulu menurut binian. Mun aku ja mati laki, aku tahan ai kada balaki. Jar. Coba mun abahnya nang mati bini, nya harus tumat, duh babini pulang jar. Manimburu sampai ka liang lahat. Tapi binian tak camuh. Itu camuh itu ngarannya. Sampai ka liang lahat. Nang bagus tu, Bu ai, sebenarnya tabagus bini mati tadahulu pada laki. Alhamdulillah, jar lakiannya. Tuh, laki siapa nih, tuh? Laki siapa? Tabagus bini badahulu mati. Kanapa yo jadi tabagus bini? Jadi jar guru rajin kaya ini patokannya. Kunci sorga bini itu kan ada di laki. Pas bini handak meninggal, laki ini mahadapi nah. Pas garing, pas handak meninggal, lalu laki itu pasti pas melihat bini itu pasti, "Ya Allah, ulun ridho, ya Allah, wan bini ulun." Itu mun sawat, Bu ai, laki taucap nang kaya itu. Nah, lawang sorga tuh babukaan mahadang pian sudah. Napa? "Ulun ridho," jarnya laki, "Ridho banar, ya Allah ai." Kanapa jadi ridho banar? Tuhuk dah manyandang. Jadi jar bini, "Ulun minta rela, Yang lah," jar, "ulun ni kikiraan umur kada panjang." "Inggih, Yang ai," jarnya laki. "Ulun ridho banar, Yang ai," jar. "Ridho, ridho lah, Yang, ridho banar," jarnya laki. Imbah bini mati, "Alhamdulillah," jarnya laki. Apang tuhuk banar, artinya laki manyandang sudah. Dimuyaki, dimauki, dimuari, disariki, diabuti, dituduhi, dimuntungi. Apalagi ya? Ya itu pang. Jadi laki ini tuhuk manyandang dah. Aku jar laki hudah bamakom, artinya mudahan ai jadi wali jar laki. Tuhuk manyandang, pas bini handak mati, alhamdulillah. Nah, itu urang pang, kita jangan nang kaya itu. Bini itu baharaga tahu lah. Pasti titik banyu mata kaganangan bini, mamasakakan saurang. Jar urang tuha bahari, mun sudah kadada hanyar tasusuri sisi tapih. Marasaakan rajin bini ada, ada nang maulahakan teh subuh, ada nang manyaangaakan guguduh. Makanan abahnya ja, mahir nang kaya itu ta. Kaya Haji Kino ini, bila subuh ngopi, wadai, itu nya bini ta, anu ta. Coba mun bini sidin kadada, hah, tarasa banar itu, hawai, sunyi, lapah tarasa ta. Maulah kupi surangan lain inguhnya lawan diulahakan. Lain inguhnya. Hehehe, bujur, bujur, bujur. En, kada gagampangan nih ta. Lapah bujur ta. Marasa sehari, 2 hari, 3 hari, ibarat sakalinya bini kadada. Han kaitu ta. Dah, kembali tadi. Jadi tabagus bini mati tadahulu pada laki. Karena bini itu maksud tujuannya tuh, Bu ai, gasan pian jua untungnya, kaitu nah. Amun tadahulu laki mati pada bini, iya mun sawat barilaan, busiah mati laki tangah jalan, maka tulak bakalahi wan laki. Yak, jarnya bini, keluar pada rumah nih. Ih, jarnya laki aku keluar. Bakujuk jar laki keluar, pas ranjah truk. Mati laki, maka bini dah sawat minta maaf. Napa habar, Bu? Napa habar mun kaitu kajadiannya? Kamana pian minta ampun, kamana? Lah, maka bakalahi tadi. Laki sangkal lawan pian. Pian lagi bakalahi. Kamana minta ampun? Nah, itu nang ngalihnya. Amun pian badahulu mati, jar laki aku ridho, surga mahadang. Lah, ngatakan, badahulu aja pian mati. Sarik pada jar bini. Muar guru nih jar. Ada ngaran umur tuh, Bu ai, di tangan Tuhan, kada usah takutan gin. Aku guru ai kada handak nang kaya itu, handak jua mati bagilir, saimbah manyaratus laki, hanyar aku mati pulang, kada apa ai kaya itu. Ayu ha, umur tuh di tangan Tuhan sudah, ada haja kebaikannya. Ada haja kaya itu nah. Apalagi bibinian nih lah, mun ditinggal mati oleh laki, pian bamuha bungas, tapi ada bagaduh anak yatim, anak nang ditinggal oleh laki tadi. Itu mun kawa jangan balaki. Mun kawa jangan balaki. Karena ada hadis Nabi dalam kitab Uqudul Lujain tu ada. Nabi itu jar, waktu handak masuk ke surga, tiba-tiba di belakang Nabi ini kaya ada binian handak menyerobot, handak menyerobot, handak menyelip, handak masuk ke surga. Tapi kada boleh, karena Nabi nang bedahulu dulu, kada boleh. Ini handak menyerobot. Sakali diitihi, "Siapa ini, malaikat?" Ujar malaikat, "Ini bibinian, wahai Rasulullah, nang lagi hidup, muhanya ni bungas. Jaka inya handak kawin, 10 lakian hakun ja mahadang. Saking bungasnya nih orangnya, tapi inya bisi anak yatim, rela kada kawin demi mengganalakan anak yatim. Tu padilatnya kena masuk surga, handak menyerobot, handak menyelip Rasulullah. Cuma kada kawa menyelip, artinya laju nih orang nih masuk surga." Nah, itu mun ditinggal mati oleh laki, muha bungas. Muha bungas, catatannya muha. Amun kada ya bungas jua pang ka anunya kaya itu nah. Maksudnya tuh kan kenapa Nabi menyambat muha bungas tuh ya? Karena orang bungas itu kan banyak nang handak lah. Lain, ampun maaf lah, ampun maaf, lain nang kada bungas. Mun nang kada bungas, ada nang betawar, dihendak ja urang. Urang kada handak kaya apa? Amun Nah, iya. Ada ini. Itu kanapa maka disambat artinya nang bungas tuh? Karena memang kaya itu, urang bungas tuh banyak nang mahandaki. Lalu kan waswis kalau hatinya nih, kawin kada, kawin kada, nang mahandaki ja. Setumat ada nang mencitingi di WA kah, ada nang men-DM di TikTok, ada men-DM di sini itu dan ini. Minta pang nomor WA, kawalah kenalan, ini, ini, ini. Ada nang datang ke rumah, ini, ini, ini. Banyak nang handak. Otomatis kan bimbang nih. Kaya apa aku nih mengganalakan anak yatim? Kawakah aku sorangan? Tuh bimbang. Kawa inya mangarasi, jarnya aku lebih baik kada kawin, yang penting anak yatim nih ganal dulu. Ibarat handak kawin, kenapa sudah anak yatim tuh ganal, jarnya kawin. Apanya? Hah? Batuhaan. Katuhaan. Tuha-tuha basantan, Bapak. Kan? Apakah? Tatawa aja Kinoy. Hehe, aja Kinoy. Apabila aja Kinoy tatawa, selamat ada. Bapak, merdeka aja Indonesia. Sakit kena? Landung. Mana tadi? Nah, Tuhan bersifat hayat, sama, basar, kalam. Nah, kalam diunjuki pulang kita nah, kalam. Mun muntung ada, ilat ada, kalam kadada, ya bisu. Maka orang bisu nih angah-angah terus. Kada bisa nyambat julak, kada bisa. Ngah aja. Wadah kami itu ah, nang bisu tuh ngah aja. Wala anak ngah, ngah aja kaya itu. Orang Bisau wadah kami ngarannya Iyos. Bakaluarga wan kami, bakaluarga wan kami Iyos. Kami ngalar bahari Paep. Paep gelarannya, Paep. Paep tu angah aja. Bila tatamu aku angah-angah aja. Angah tarus jaku, julak. Aku jaku anak panuhanya, lain angah. Julak angah aja, tatap ai inya angah. Orang Bisau. Orang Bisau tulak ka pasar, tulak ka pasar. Nang bajualan nih acil-acil. Ujar nang Bisau, ngah, ngah aja. Ngah, ngah, ngah aja. Bahasa isyarat lah, ngah aja. Menyucuk tangan gini. Jadi ja acil, lanji banar si Bisau ngini jar. Kada ja si Bisau. Ngah aja. Maksud si Bisau tu cincin, nih cincin nih berapa? Harusnya tuh nih jari manis nih nang dicucuk ke sini. Ini kada, ngah, ngah, jar.